Abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông, hrơi anai mơđung tơlơi yơh lĕ, lĕ mơdah mơtah, mơtă mơtăn kơ ană čar kơmar Dêga ta lu mơnuih, ta dŏ sem lăng ră anai lĕ, ta ka thâo ƀuh ôh kơ tơlơi hơdră Yuan ñu ngă mơneč mơdăp abih bang kơ tơlơi pơhing mơ̆ng čar tač rơngiao lĕ wơ̆t mơ̆ng lăm lŏn ala kơ ñu pô mơsĕ mơh. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi hmâo mă met wa ah, mơ̆ng mă bruă tơpul ƀôn gŭm hăng tơlơi rơngai, tơlơi rơngai kơ tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih. Yuan iâu, ñu iâu tổ chức nhân quyền thế giới laih dơ̆ng Freedom House kơ tơlơi internet. Anŭn Freedom House anŭn lĕ hiư̆m pă, Freedom House kiăng mă bruă laih dơ̆ng hăng tơlơi pơđung asăp tơlơi rơngai lĕ ƀu hmâo pô hlơi dơ̆ng mă ôh. Tui hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, tơ ñu hă anai hiư̆m pă, kăn tơ pŏng hĭ ƀu brơi mơnuih ƀuôn sang hmư̆ tơlơi pơhing anai ƀôdah tơlơi pơhing adih ôh. Kơnơ̆ng hmư̆ sa đảng duy nhất tơ ñu đôč. Lĕ kăn dưi phŏng tơlơi soh tơ ñu lơi. Yua hiư̆m pă, yua anŭn mơ̆ng thế giới anai hă anai lĕ arăng chấm đỏ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tự do internet ôh. Anŭn hàng triệu người Việt Nam nêu lên vấn đề Việt Nam vi phạm nội dung internet laih dơ̆ng cản trở người dân hợp tác kơ tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng tơbiă mơ̆ng thông tin. Anŭn tui ñu pă ñu lĕ hiư̆m pă Việt Nam tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do hội họp lĕ ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi tự do, tự do hội họp, hội họp với đảng, tự do thông tin, thông tin với đảng, tự do bình luận, tự do lập luận, ăt đảng sa đôč yơh. Riêng đặc biệt người dân quyền lợi dụng ƀu hmâo ôh. Yua kơ lĕ, yua dah ta ƀuh klă hơdră Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ñu ƀu hmâo ôh, chỉ duy nhất chỉ có một đảng, ñu ƀu djơ̆ đa đảng ôh. Hlơi pô ñu lĕ dŏ anih lŏn čar Việt Nam, mơak mơai yơh, tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi sĭ mlĕ, pô ñu anŭn ƀlŏr. Yua kơ mơi lĕ pô ñu anŭn ƀlŏr, yua dah pô ñu anŭn ƀu hmâo hrăm hră ôh. Ƀu hmâo kơsem lăng ôh, kơ tơlơi đĭ piar hiư̆m pă. Tui ta dŏ lŏn čar tơpơngư tơdơi ƀuh dih phung Yuan ƀu mơ̆. Ih blơi sa drơi kăn krô Yuan, Yuan pơiâu kă khô anŭn. Ñu đóng thuế lơ mơ̆ anŭn. Mơ̆ sa drơi anŭn dua prăk, ñu sĭ dua prăk mơkrah. Lăm krah lĕ ñu ih đóng thuế kơ kơnuk kơna. Sa ruh mì tôm sĕ mơ̆, sa ruh mì tôm ih blơi 15.000. Samơ̆ mơ̆ anŭn hiư̆m pă, 15.000 3 sen. Ăt ñu đóng thuế lơ mơ̆. Yua anŭn yua kơ ană ƀuôn sang ƀing kŏn ƀuôn hă anai lĕ hiư̆m pă. Mơnuih kơnuk kơna mơdrŏng mơ̆ng kŏn ƀuôn, kŏn ƀuôn lĕ mơdrŏng mơ̆ng mơnuih ƀuôn sang. Anŭn yơh yua kơ kơmơi kiăng lĕ anŭn, ih ƀuh hă. Hlâo dih hlơi nao blơi ƀu djơ̆ nua hăng ñu ôh. Ñu mă kăn tơ ƀơi lŏn tăm yơh. Thậm chí ƀing Trung Quốc ñu pô trŭn nao blơi ƀơi anih. Đi mua tận nhà tận rẫy tăm yơh, nao blơi cà phê, ƀôdah blơi blang, ƀôdah blơi tiu anai dih. Blơi đĭ nua tăm krăp taih tăm yơh. Lĕ tơ̆ng mă krư̆. Yua blơi lĕ ƀu hmâo thông qua tơ ñu. Ñu lĕ ban chống giá tơ ñu, ban phá giá, ban chống giá tơ ñu. Pơ ƀing kŏn ƀuôn lĕ ñu mŭt laih ñu hăng kơnuk kơna. Anŭn yơh. Pơ ană ƀuôn sang, nao hăng kŏn ƀuôn. Kŏn ƀuôn nao blơi, sĭ kơnuk kơna. Yua anŭn kơnuk kơna mơdrŏng mơ̆ng kŏn ƀuôn, kŏn ƀuôn lĕ mơdrŏng mơ̆ng mơnuih ƀuôn sang. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta thâo ƀuh ôh kơ tơlơi hơdră ta lĕ mơak ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn mơi brơi ih sem lăng, ñu yap báo cáo tự do internet Hà Nội mở rộng tăng cường trừng phạt những người dùng internet đài RFA lĕ anai. Hơn 100 triệu dân chỉ đạt 22 trên 100 điểm về chỉ số tự do Internet và bị xếp vào hạng không có tự do. Đây là năm thứ năm liên tục, từ năm 2020, Việt Nam có điểm về chỉ số tự do Internet là 22 trên 100, giảm 2 điểm so với năm 2019 là 24 trên 100. Báo cáo về tự do Internet vừa được Freedom House công bố hôm 16 tháng 10. Nhận xét chung, báo Anai yơh, Freedom House, Freedom House anŭn đã công bố hôm 16 tháng 10 vừa qua. Kơ tơlơi anŭn lĕ arăng tuyên bố kơ Việt Nam vi phạm kơ bộ luật Internet, lĕ tơ̆ng tar ƀar lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh kơ tơlơi tự do thông tin, tự do báo chí. Anŭn đặc biệt tương lai Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă arăng xếp hạng kơ ñu. Ka ƀu lĕ ôh ñu vi phạm kơ bộ luật nhân quyền. Anai lĕ bộ luật ñu yap Freedom House kơ tơlơi ñu vi phạm rất nghiêm trọng trong thế giới. Hă anai arăng xem ngó đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo đường thoát ôh tơlơi vi phạm anai. Yua dah tơlơi abih bang bruă arăng brơi cung cấp thông tin anai yơh, tơlơi pơhing anai yơh. Thâo pih ƀơ̆ng anai, thâo nua blơi sum ao, ƀôdah blơi thâo sĭ kơphê, ƀôdah hơget arăng mơdah abih bang yơh. Hmâo tơlơi hiam, hmâo tơlơi sat arăng mơdah abih bang. Tơlơi hiam kơ tơlơi hiam đĭ pia tơlơi sĭ mlăm tơ hàng hóa čar anai ƀôdah čar adih ih dưi blơi. Laih dơ̆ng, tơlơi sat ñu ƀă, tơm tơlơi sat ñu mă lŏn ala arăng anai adih arăng thâo ƀơh. Yua anŭn ñu hmâo hai mặt. Có mặt lợi, có mặt hại. Săp mặt hại yơh ƀuh abih bang bruă anŭn dua anŭn tơdah ta thâo yua ta ƀuh anŭn lĕ. Tơdah đối với Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn lĕ. Ñu ngă anŭn ñu pŏk phư anŭn lĕ jing ană ƀôn sang ñu đĭ pia yơh. Pơ tơdah ñu dŏ krư̆, hiư̆m pă ƀu hmâo phara ôh. Dậm chân tại chỗ, đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo đĭ pia ôh. Kơnơ̆ng ñu thâo sĭ lŏn đôč yơh. Ƀơ̆ng ngăn ană ƀôn sang đôč ñu đĭ pia. Samơ̆ ñu ƀơ̆ng ngăn sĭ lŏn ala ñu hmâo kơ tơjai tơjan ƀu hmâo ôh. Chỉ có 1 năm, 2 năm abih lŏn ala ñu hmâo sĭ dơ̆ng tah. Pơ mơnuih ñu kiăng hơdip grăp hrơi mông đóng thuế kơ dân, người dân. Pơ đóng thuế người dân, đóng prăk pă mơnuih ană ƀôn sang tuh jia kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ arăng tŭ chỉ trích Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tơlơi tồn tại ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu pô kăn ƀu mơ̆ng anai pơnăp arăng sẽ xóa sổ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam không còn tồn tại ở trong nước Việt Nam. Arăng yap ñu jing mơnuih vô gia cư đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn mơi brơi sem lăng dơ̆ng tơlơi anai. Báo cáo cho biết, quyền tự do Internet vẫn bị hạn chế tại Việt Nam. Chính phủ tiếp tục thực thi các biện pháp kiểm soát chặt chẽ đối với môi trường trực tuyến. Ông Hoàng Tứ Duy, Tổng Bí thư Đảng Việt Tân, một tổ chức vận động cho nhân quyền Việt Nam cho biết, nội dung báo cáo này cho thấy Hà Nội trong năm qua đã nỗ lực rất nhiều nhằm kiểm duyệt Internet bằng nhiều phương cách khác nhau. Đây là lúc Việt Nam phải làm sao để tăng cường đầu tư nước ngoài, phát triển các kỹ nghệ tân tiến. Nhưng trong bối cảnh mà kiểm duyệt về tự do Internet, thì tôi thấy rằng rất khó cho đất nước có thể cất cánh để có được một nền kinh tế trí tuệ. Về chỉ số rào cản truy cập Internet, theo báo cáo, Anŭn lĕ chỉ số rào cản kơ tơlơi Internet anŭn lĕ yua dah abih bang rơnŭk anai rơnŭk hăng tơlơi rơgơi kơnuk kơna. Pơ tơdah ñu pơdŏp hĭ abih ană ƀôn sang. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam kăn tơlơi abih người dân hiư̆m pă ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơgơi mơ̆n. Yua dah tơlơi rơgơi, tơlơi thâo lĕ tơbiă mơ̆ng trang mạng xã hội. Kơ̆t kơ mơ̆ng mơtô kiăng trang mạng xã hội. Trang mạng xã hội lĕ ih lăng arăng hướng dẫn pla kơtor, ƀôdah rông bui, ƀôdah rông mơnŭ, ƀôdah lắp ráp máy Honda, ƀôdah lắp ráp các máy thường dùng người dân, ñu kăn tơlơi abih ƀu brơi arăng lăng ôh. Yua kơ lĕ, tơdah ñu phư tơ anŭn lĕ, hiư̆m pă, ñu lĕ mơnuih ană ƀôn sang, ƀu thâo anŏ blơi anŏ yua ôh, mơnuih ană ƀôn sang tơ ngă. Yua dah mơnuih ƀôn sang hơnai Việt Nam hơnai lu mơnuih rơgơi, mơnuih thâo. Ñu hŏk mơi hmâo thậm chí ñu ngă pơphao thâo mơ̆n, thậm chí ngra phao hmâo mơ̆n. Tui gah Tây Ninh, arăng hmâo mă mơnuih tŭm čô tơ ngra phao. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng kơ mơnuih Hmông thâo chế tạo tơlơi kơsum phao, čoh mơ̆ lŏn, ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu mă tŭm ƀing thâo ñu mă ih, ƀu brơi nao krư̆ ih, ƀu brơi chế tạo ôh. Ƀing anŭn khai, ƀing anŭn hlơi pơtô hiư̆m pă ñu lĕ, ƀing ñu mă anŭn, ƀing anŭn lĕ mơi tŭ hrăm mơ̆ng trang mạng xã hội. Anŭn anai mă mơ̆ng anŭn anai ñu huĭ, ƀing anŭn thâo mơkra lĕ ngă pơphao anai gơ̆t blah tơ ñu anŭn ñu mĭn. Ƀu tơdah nước tự do anai hiư̆m pă, nước tự do lĕ pô lĕ tui nước ví dụ như về nước Mỹ hoặc nước tư bản arăng ở Thái Lan. Sa čô mơnuih kơnâo thâo hiư̆m pă, kơnuk kơna iâu mă rông tăm yơh, laih tơ kơnuk kơna đầu tư brơi kơ ñu. Blơi ƀing pơsơi anai. Kra brơi abih bang brơi ñu brơi pŏk công ty brơi ñu sĭ. Laih kơnuk kơna blơi dram gơnam kơ ñu. Mơ̆ng kra anŭn. Anŭn là đất nước tư bản. Arăng thâo đĭ piar. Với đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă, pô hlơi rơgơi ñu mă krư̆, pô hlơi thâo ñu mă mơdji. Anŭn Đảng Cộng sản anŭn. Yua anŭn ta ƀuh ta ñu ngược chiều pơmă tơlơi hơdip kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn. Ñu ƀu hmâo tồn tại lâu dài ôh. Tui ta ƀuh. Hơdră. Yua dah ta thâo, mơnuih ƀôn sang Đêga ta lĕ, tui đất nước Việt Nam hơnai ih ƀuh mă tŭm gưl tŭm rơnŭk laih. Tŭm thế hệ laih. Tui ta dŏ hơnai hiư̆m pă, tŭm ta pô dŏ tŭm gưl laih. Lui Yuan Nam, dŏ Yuan Bắc. Ka ƀu lĕ ta dŏ hơmĭ hlâo Prăng hlâo dih. Kơnơ̆ng dua gưl djuai ania ta dŏ. Mơsĕ sel đôč yơh. Ƀiă kơ mleh hĕ Nam hlâo dih ñu ană ƀôn sang ta thâo sĕ sua ƀiă. Ñu thâo pô hyu pơdih hyu pơnai ƀiă. Bắc ta kơtang hloh tơ̆ng. Samơ̆ ăt ñu tlưh mơ̆n. Anŭn tơlơi tôm klôm kơ mơi yơh lĕ mĕt wa ayŏng ƀôn sang ah khăp ing mông anai hlăm čih tơlơi yơh lĕ ruă ruai tự do internet anŭn lĕ, Freedom House kơ tơlơi yơh lĕ. Brơi sem lăng ƀiă kơ tơlơi ruă ruai anai dơ̆ng. Kơ tơlơi mơnuih kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kiăng kri mơnuih ƀôn sang kiăng tui duah sem tơlơi kơ găl ñu kăn tơ abih bang. Tính đến đầu năm 2024, 79,1% dân số Việt Nam được truy cập Internet với hơn 100,7 triệu thuê bao điện thoại di động. Chính phủ Việt Nam vẫn kiểm soát cơ sở hạ tầng Internet, cho phép hạn chế kết nối Internet vì lý do chính trị và an ninh. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu kăn tơ hĭ vì lý do chính trị và an ninh. Kơ tơlơi tự do internet anŭn. Anŭn mơi mơjưh mông tơlơi yơh lĕ kơ khăp pap abih bang ayŏng ƀôn sang, tơlơi yơh lĕ anai ƀiă mơnit mông đôč rơkâo tơ ih bình luận tơgŭ lĕ kah pha brơi lu mơnuih thâo. Pơhiăp Yuan ñu iâu chia sẻ thông tin anai brơi tar ƀar lŏn ala thâo. Bơni ƀôn sang khăp ing.